This sounds nice. It's analog. Kíkjum að þessi magnarlönd. Herra já, endilega, vittu mínu uppáhaldslöndum. Ég, na, byrjum að sem meina það. Þetta í rauninni aðal magnara minn sem hefur verið. Þegar ég keypti hann árið 2010, keypti hann af Gunnari Bjarna sem var í Tjöfla Tjó. Og já, þetta sem sagt, annarkortin seint 1968, snemma 1969, Marshall Super Tremolo 108 plexi. Og na, já, ég, þetta bara... Áður en ég átti þennan magnara þá var ég með 1987X heldur hann heiti sem að 58 svona vintage það var svipum, það var Marshall líka og ég notaði hann slatta en ég færið mig verið þennan og það var erfitt að fara tilbaka þannig ég seldi hann og já þetta bara það eitthvað einstakt við þennan magnara hann soundar bara, ég hef ekki fyndið neitt magnara sem soundar eitthvað í líkingu við hann og þeir eru rauninni aðal soundið á Voyage Arrival Gateways og hérna já, frábær magnari stillingan eru ég notar það er engin ein stilling að hljómaragnan alltaf vel en ég var að nota svolítið, það var með presence, middle og treble í botni og bass í 0 og hérna með hérna volume á 6 cirka oftast ástæðan fyrir þessu er út að á þessum gömlu magnarum á þessum típum magnarum þá ef þú ert með allt, ef þú ert með og það með hérna, presence, bass, middle, treble, allt í botni, þá er rauninni, þá er EQ-ið flat. Þá eru farið í hérna, 58 tremolo, þessi var super tremolo, þetta er 58 minni, hann er bara tremolo. Og hérna, þessi, hann er búinn til 20. ágúst 1969, sem þýðir að þetta var í fyrstu vikunni sem að þeir færðu sem sagt frá því að vera yfir í Marshall Plexi yfir að vera Metal Face og hann já, þannig að þetta er rauninni með Plexi Guts í rauninni að all výringdótið er allt í rauninni að sama eina sem eru öðru í sig er að panelbordið þetta er framan á er gert úr stáli og það er ég fekk þennan magnara árið 2011 þegar ég vann í hljóðfæraversluninni Rín og já það er svolítið saga baka þennan magnara, ég ætla bara að segja hana og það er hérna Karl Sigvartsson í Trúbrot átti þennan magnara á sínum tíma, allan það er staðan sem fylgdi honum, hann átti þennan magnara á hverjum tímabúndi með Trúbrot og náttúru og þetta er sem að voru að nota til að drífa Hammond orgelið sitt og ég hef verið að nota hann að magnara mikið bara fyrir gítar og soundar alveg yndislega sko hann er þeir eru með þérna svona svipan þeir eru með sikkuran karakterin en já og þjónar mismyndi hlutum í rauninni svona aðeins hann er alltaf 58 minni skilur auðvitað þannig að hann er og finnur aðeins minni headroom en hann er samt svolítið, hann er mjög svona to the point og árið sérstaklega á Gateways plötinu þá notaði ég svolítið þannig að ég var rauninni með allt í 10 fyrir þann bass, þá var ég með hann í 1-2 eða jafnvel 0 og notaði Les Pauli minn og það aldrei þess vant notaði hann á bridge pickup. Ég veit ekki einhverjum hvað heitir, sko. ég nota bara neck. En já, það var rauninni svona sem ég notaði til þess að svona þess mikið að Gateway-stótinu var tekið upp með telekasterinn í þennan, nokkur einn þessar stillingar sem ég ráði núna og svo tók ég Les Paul nokkur einn með þennan í botn í einn eða tvo kap fyrir eftir í hvað varum að gera. Og já, bara geggjað og geggjað að hafa svona mikið history við hann magnara, tengjan við Kalla Sigvarts með það er alltaf eitthvað svona special aroma sem ég finnst myndast bara við að spila að gera mann, hugsa sér að þetta hefur verið á skilur notað á útgáfu gigginu fyrir lifun og svona, það er frekar mindblowing sko. Tvinnambinn, ég fekk þennan tvinnamb þegar árið 2008 í fermingagjöf en ég fermdist ekki Já, þannig að ég fekk bara að vera menn allir voru að fá gjafir og ég var eitthvað þetta er rauninni handfyrraður 40 vött, 45 vött þetta er svipað og
eða bara nokkurn enn að sama og hérna eru Clapton notaði á Cream reunionunum og eru henni bara mótulegur eftir 1957 tvinna soundar frábærlega sko og mér finnst hann hann höndlar að mér finnst hann hljóma hvað langbest með Gunnar teljunum mínum eða bara Fender gíturum að mér finnst hann reyndar höndla ekkit sérstaklega vel svona mikið output af skilur humbuckerum og slis hann bara svona en þó að sé alveg skemmtilegt sko ég, na, ég notaði til dæmis þennan Magnara fyrir lag sem heitir Winterland þá notaði ég Firebirdu minn sem ég get ekki sýnt ykkur því hann ekki eina en ég, na, og ég, na, en já, hann bara frábær Magnari og ég notaði mikið á æfingum og slis og svo getur fært ykkur yfir í þennan þetta Hiwatt Custom Built PA 200 og þetta 200 watta bara hljóðkerfismagnari og það svona fyndið það að ég fekk það var einhver jörna, Ingvar Valgeirsson sem vinur Rín benti mér á mann sem jörna, átti hævatt magnara og langaði ekki að eiga hann lengur og ég jörna, ég hringi hennan mann og því miður manni ekki hvað hann heitir en ég jörna, átti heim að borgaferði ég man það, herra borgaferður og ég jörna, og hann basically sagði mér, herri, ég á hævatt magnara ég var í hljómsstum 1970 og eitthvað hann er ekki verið notaður, þessi magnara hefur ekki verið notaður síðan 1974 hann er bara að vera í bílskunum mínum og ég ætla að henda honum í næstu viku og ég var ekki, henda honum, gef mér hann og eitthvað, þú veist, ég bara, hvað viltu vera hann bara, ég ætla að henda honum, þannig að þú mátt bara að fá hann þannig að ég á þennan magnara núna og ég hef notað hann, hann virkar ótrúlega vel með bassa og ég hef alltaf, hann hef alltaf verið til staðar í stúdíónum fyrir Arrival og Gateways en hann var ekki notaður á Gateways, hann notaður í tvær nótur á Arrival með bassanóta í laginu Monolith og það var eitthvað svona og það var bara ákveðu að nota hann í það en það skipt sem eru tveir bassar í gangi í einhverju lagi hjá okkur en já, bara frábær magnari og kemur vel út með söng, hann er alltaf byggður fyrir, hann er all purpose eins og flest hævalt áti, hann getur notað fyrir bassa, söng, whatever sko. Skemmtilegt afbrat og nýþungt. Ég keypti þennan Marshall Super Bass, 1970 model. Hann, ég keypti hann frá manni sem vinnur fyrir sem svona rental company í hljóðfaraleigu í Kaupmannahöfn og hann þessi magnar er búin að vera hana í eitthvað 30 ár og hann er alveg einstaklega mynd bara, þú veist, hann er alltaf ekkert verið gert við hann og hann er bara, þú veist, þessu allt bara, þú veist, að rétt svo slitinn á hotnanum sem er alltaf bara venjulegt en hann er alveg fárulega mynd og ég keypt hann sem sagt þegar við vorum að hita upp fyrir Europe og hljóðum hann í soundcheckið þar og bara fek hann á ekki það mikið penningu og hann bara frábær sko og já túraði með hann í tvö ár cirka og ég na, var mikið notaður og samt er ógustlega vel og það er ein skemmtilega saga þeir ég, na, í rauninni var Frank Zappa komið til Kaupmannahafnar og ég held ég, 80, hann sagði 87 eitthvað svo leys 87-88 og ég, na, og þá átti hann að fengi þennan magnar að nota hann fyrir þessar lána hann segi fyrir þetta gig það er skemmtilegt að Frank Zappa kom eitthvað nálaðt þessu magnara finnur það mikið í bass kontrólinu sko mikið Zappa þar þykk móta hann jú, gríðarlega móta en já, það er skemmtilega sko og svo getur við séð hérna að það er tveir hérna tvistanir eru hinum ein þeir eru alls þar hinum ein á hinum magnarunum, það eru 69 líklega spáðir það eru þessir hérna megin hérna er þennan megin gaman að þessu skemmtilegt og svo náttúrulega síðast en ekki síst, þá erum við með þannan dreng, Marshallinn, sem er rauninni bara búið ráðal samt um mitt, rosa lengi, sko. Jæja, nú skulum við tala effekta. Heldur betur. Já, við erum hérna, ég var alltaf með fleiri effekta í gangi, en þetta eru samt alveg þó nokkrir og ég erum satt bara, já, fer ég hérna fyrst þá í Polytune, gæjan. Ég er búin að vera með hann, það er henni fyrsti tunurinn minn og ég var alveg að spila mjög lengi án þess að vera með stage tuner bara ég var kannski búin að spila
í 2-3 ár live án þess að vera með tuner sem ég veit ennþá ekki alveg akkur ég var að gera hvernig ég gerði það en, jú, ég rauninni maður og það að Les Pauli minn var alltaf bara hann bara fór ekki úr tún ég nota hann alveg oftast, sko en svo gleymdi ég honum út í bíl yfir eina nótt og eftir það var hann svona aðeins minna til ég að vera þannig að það kemur þessi til söguna Pauli tunin, basic, bra og fer þaðan yfir í Wawa, þetta rauninni bara standard crybaby þetta rauninni svona sjöundi Wawa-pedalli minn þeir eru til, ég flýg mjög mikið og þeir eru til með að eða leikast mjög öðlega ég rauninni að pæla ég kannski einhverju betur útfarslu að einhverju, ég veit ekki, rauninni að skorða hann betur að eitthva en já, þannig jú, ekkit special þar ég er svona ennþá svona chasing the dragon þegar að kemur á Wawa-pedalli út af fyrsti pedalum minn soundaði eitthvað svo geggja vel svo ég ætla svona aldrei fundið neitt sem að soundaði alveg vel og veit ekki alveg akkur, þetta alveg sami pedalum krepi okay. Stokk en á var eitthvað við hann því ég væri bara betra að gíta það en ég, svo förum við í OCD sem er bara basic rauninni já, var í rauninni lengi vel aldrei með overdrive pedal og ég fekk mér rauninni overdrive pedal til þess að ég gæti replikata soundið úr Marshallunum mínum þegar ég væri út í heimi og væri að nota rauninni bara hvað sem er þannig eitthvað sem kæmi mér í það ballpark og það er rauninni allur ganga hvort ég sé nota HP eða LK allt inn okkurni er svona 12 og ég rauninni já HP er meiri svona Marshall og LP er meiri Fender feelingur og þetta er mest nýjast í pedalinn á brettinu, þetta er Mel 9 ég nota hann í lagi sem heitir On The Run sem er á nýju plötun okkar í Vinskvaran, sem heitir Gateways og svo, já, ég rauninni nota þetta bara sem við með orkestru gæðina ég rauninni með þetta svona og já, bara ég er mikill mellotón og rauninni prog bara pervert hann svo græði pervert líka en það er mitt að fá smá svona King Crimson í bandið þér skemmir þetta ekki, sko og svo erum við með svo ferðu það yfir í nýjasta pedalinn sem ég er með þetta er rauninni þessi er að replacea fulltone 69 pedalinn minn og hann þetta er hennar Dunlop Gypsy Fuzz sem er rauninni byggður á fuzz pedalinnum sem Jimi Hendrix notaði í Band of Gypsies þannig að svona kringum áramótin 69 og sem var víst í rauninni Octafuzz pedall þannig svo Octavia pedall sem í rauninni einhver svo leys og svo ferða einmitt yfir í Octafuzzin sem er rauninni bara svipað á hann var að nota já, notaði mikið ég nota bæði fuzz stillinguna og Octafuzz gæjan og bara næst að fá þessu svona þessa háatíðni inn og nota þetta í sólo yfir í lagmyndir ég nota í ýmis sólo sko rauninni samt konceptum mitt er svolítið þannig ég með þetta svolítið straight í gegn bara ég með distortionu og allt það en svo nota ég rauninni betalina hvað mest til þess að skreita sólóin en já það er mitt til dæmis nota ég Octafuzzin í lagmyndir The Way og Craving of Life það er nota þennan og gekk ég við betal búin að vera á eftirbrettinu mínu síðan ég var 13 ára eða eitthvað og já, svo ferðu verið í EP booster sem er bara nokkuð basic booster sko mér vantaði eitthvað sem var ekki föst til þess að lyfta mér aðeins upp í sólum kemur svolítið mikið, það er svolítið mikið bot sem kemur úr hann sem er alveg fínt þegar maður er uppi skilur upp að rétt styrunu skilur en varum kannski ekki að bústa það ég var í ykkur gripum eitthvað svolítið sko það er svona aðeins of mikið sko þaðan förum við allalegið hérna yfir í Deja Webin og já, Deja Webin ég nota hann í ímislu og við vissi það bara hann er búin að vera brettinu mínu síðan 2010 held ég frábær pedal og herra mér svolítið eftir þessu Hendrix hvað heita þetta, Univibe Univibe pedalin sem átti upprúlega að herma eftir Leslie svona Rotary Hammond Orgels Magnara Dóti en þetta var sem sagt eitthvað japansk hönnun sem í rauninni fór smá úrskeiðis og
og skapa þennan meira svona einhver svona meira svona högtandi sound sem þessi skapar mjög vel sko. Mm-hmm. Að slógan þeirra it doesn't get any closer than the real thing. En þetta ekki beint, þetta alveg svona, mér finnst alveg sér út af fyrir sig, skilur. Mm. Þetta mér finnst ekki alveg beint negla þann tón, en mér finnst að gera það sem hann gerir mjög vel og ég nota hann í ýmislegu. Mm. Sólónu fyrir Expand Your Mind og okkur svona. Og það færir okkur yfir í Echo-deildina. Og ég með hennan Space Echo, sem er bara besti Echo-pedal sem ég hef verið að pröfa, sem ég hef pröfað, sko. Og ég hef raunin búin að vera með hann breytinu, já, síðan 2011 eða eitthvað svo lýs. Mm. Og eitt sem ég nota, slatta, ég nota hann svolítið í sólóum bara fyrir það er rauninni það sem ég fílaði mest við hann er bara, ég get kveikt á honum og rauninni að hann er rauninni alltaf hann aðlaði sig svolítið svona að tólunistinni, skilur við þannig hann er alltaf, passar einhvern veginn við í staðinn fyrir að ég sé, skilur við það kveikja og svo er alltaf bara, fatta, skilur við vera tvist allan ápana og ráta að passa við einhvern, minnst hann alltaf passa við og mjög svona organic og nice pedal. Mm. Og svona ón og það er tap tempo á honum, sem er mjög þægilegt. Og já, ég nota mjög mikið þennan oscillation dæmi, þegar ég held inn í þessu minna gæja, mm. þá fer rauðaljósið á milljón og kemur eitthvað hljóð sem ég finnst gaman. Mm. Og hérna, ég finnst það hljóð gaman, það var það sem ég var að segja. Og hérna, svo fyrir við í digital reverbin og hérna, það eru bara fimm. Já, við erum bara búin að vera að pedala brettinu mínu bara eitt af fyrsta pedalunum held ég sem ég vegnaði, sko. Mm. Svo fer það yfir í Ringworm gæjan, ég nota hann fyrir introið í lagi sem heitir Babylon sem var á plötu sem heitir Arrival. Mm. Ég nota hann bara einum stað og þetta er fyrir bara fyrir, hérna, ég get alveg hermdi því líka, sko, það er búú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 
Og hérna, en svo fyrir við í elsta pedalinn á brettinu. Og það fyrst, jú, við erum pedal nr. 2 sem ég kipti. Og hann eftir búið að vera, þessi gæði búin að vera á pedal brettinu mínu mjög lengi. Það bara Face 90, MXR, basic, hérna, það ekkit sérstakt þannig við hann. Ég reyndar náði að brjó, ég veit ekki alveg hvernig það skeði, sko, en hérna, eftir eitthvað flugið, það svona, ekki mjög, veit ég ekki alveg hvað það heitir, en það hérna, svona chipið sem inn í honum sem hérna bara við takkan, sko. Já. Það var brotið, og ég veit ekkit hvernig, skiljum, það ekki, sést ekkit utan á honum enn eitt, en það var bara eftir eitthvað flugið, það bara psh, fór einhvað inn í honum sem rauninni var að skapa slæða soundinu, og ég letur að pleysa það, og hann hljómar ekki lengur í ábyrðu, svona ekki. En þetta mjög disappointing og hérna, sorgleg. Hérna yfir farning. Ja. Þetta er fyrsti gítarinn minn. Fyrsti rafmagnsgítarinn minn og fékk hann árið 2004, ég var 9 ára. Það er 10. Og hérna, þetta var Ibanez GAX30 sem bara já og lærði ótrúlega margt á þennan gítar og spila mikið á hann. Það er ennþá einhvern veginn, ég veit ekki. Samt og fínt, skilur við. Mér þess að akústík bara, hann með skemmtilega gítar, sko. Og hérna, já, ég nota hann alveg slatta og lærði mjög mikilvæg að lexíu að, hérna, að þegar maður er að standa og gera eitthvað, þá er gott að vera með aðra hendina á gítarnum því að ég mista hann. Og það myndi örugglega ekki sjá það nema þannig að close up á eftir. Það lítið ding hérna og það var, hérna, það tók mjög á rauðhalan dreng að hafa eyðilagt gítarnir sinn, basically. Nei, það var þetta. Það var mögulega freka þetta. Þetta er miklu verra. Hvað gerði ég? Já, ég var alveg reitt barn. Kannski var ég eitthvað Pete Townsendast eitthvað. Já, það getur alveg verið. En já, ég búin að skefa 30 samt í fyrstu lögum í nánagítar og lögum eins og Black Swan og Let's Get It On. Þetta er allt saman í Danmörku og eitthvað. Þannig að það er sem gítar. Mm-hmm. Skemmilegt. Næsti. Næsta mál á dagskrá. Þetta er gítar nr. 2. Rafmagnsgítar nr. 2 sem ég fekk. 2005. Þetta er sem svo 2004. Jú, 2004. Ég Gibson Les Paul standard. Ég hef ekki ennþá fengið á hreint hvaða akkurat típu þetta er. Ég held að sé bara standard. En ég er samt, þú veist, skilur, hann er með það fallegt svona, svolítið svona, þú veist, svo sjáðið, þú veist, 59. Þú veist svona vibe í honum, skilur við, með þeirna. Þannig, ég veit ekki, ég fekk hann á, skilur við, kipta hann á 150 skall. Mm.
fekk hann, og þetta er svolítið fyndin saga. Ég fór í einhverja litla búð í Flensborg í Þýskalandi. Þeir seldu aðalega vínilplötur. Þú voru með nokkra gítur upp á vegg og það var allt bara eitthvað, skilur, stakk og eitthvað, en svo þetta upp á vegg. Og ég var bara eitthvað, og ég hélt sko á þeim tíma að ég, na, Jimmy Page, út að þú veist, Jimmy Page var með, na, eitt svona, þú veist, sem var ekki með coverina. Mm-hmm. Ég hélt að það væri, sko, það væri bara, á, þetta Gibson Les Paul Classic, skilur við. Það, þú veist, skilur við. Heimska rauðhara barn, ég naði það var náttúrulega bara, en svo segi ég það við hann, ég bara, að þetta er samt ekki að sama Jimmy Page, og hann var eitthvað, jú, það er á standard, og ég alveg, að þetta er standard, þá var ég bara eitthvað, sold, og ég, na, fekk ég þennan, og í rauninni hefur bara ekki yfirgefið þennan, er nátt, sko, þannig, hann er alltaf verið, þá ég nota Gunnar Arnar, hann getur hann mikið, þá er ég sendt alltaf með þennan einhvern á hliðalínunni, sko, bara með einhverja tengingu, hann, bara yndislega, og þetta er einhvern veginn besti, já, þetta er besti Les Paul sem ég nokkuð tíma prúða, sko. Og en svo alltaf það reyla bara með hann á nekk, nema að sé eitthvað í stúdíónu, þá var ég með hann á og til hérna og fyrir einhver mismunandi sound. Svo sólóið í, alltaf að plugga, sólóið í All of This Time, sem er lag á nýju blöðin okkar, sem er, hérna, það er einmitt, þá var ég að taka hérna, með þennan magnaða í. Alveg vel uppi. Okay. Eru bara original pick-up-a? Original pick-up-a, það er allt original á honum. Meirist að þarf eitthvað að fara að checka á túnurunum. Þeir eru svona, ég getur fara að hreyfa svolítið mikið án þess að hafi áhrif á á styrninguna. Svo sér það líka, na, sér það hérna að byrja að losna hérna í kringum þetta. Ég held að það sé mögulega út af, sko, bróðir minn gerði hérna svona tösku fyrir mig. Og við vorum að flýta okkur sem ég gerum alltaf last minute, þannig að það var svona lím í því. Og ég held að það hefur ageað svolítið hérna út og sér þetta er alveg farið að svona losna eins upp. Þannig að hann er alveg vel svona weathered og sér farið með snúruna mínu oftast og hérna og hérna og þú veist. Þannig að hann hefur séð ýmislegt, hann hefur týnst og allt. Næs, nice. Já, það er þessi. Næsti. Næsti. Þetta er gítar sem ég eignaðist árið 2007 og þetta er bara Gibson ES-335 Satin Finish og hann er svona mattur eins og heyrir, settu mikrofónu upp að þetta er gott stöf, satin Svona hljómar matt, já, matt sound Já, Matt Pike notar einmitt, nei en já En jú, þetta er bara æðislegur gítar og raunni alveg stokk. Ég var mikill, og er ennþá mikill krímataðandi og var svolítið Það var svolítið ástæðan okkur ég langa að augna svona gítar. Og ég fílaði líka bara hvaðan mjög svona hrátt sound í honum einhvernig, svona raunchy einhvern veginn. Og hérna, hann einhvern veginn og líka bara feedback í honum er stundum óstjórnanlegt, en það er mjög skemmtilegt. Það er eins og að vera með, já, svo gítar henni sé að reyna að tala meira heldur maður er að láta maður reyna að tala. Þannig að það er svolítið. En já, bara frábær gítar og, já, aldrei farið með hann á túr út af því að hólar innan og mér langar ekki að brjóta. Já, það er svo. Hvað gerir hann? Þetta er 2005 eða 2007. Þannig að, na, já. 2007 og bara keftur í rín og mjög skemmtilega gítar algjörlega og það var líka mjög gaman að vera lill strákur að spila hann út að hann var um það bil stærri en ég þannig að ég var alltaf bara eitthvað hérna. Þannig já, það er hérna skemmtilega sko og já, ég nota svo tíur bara í alla gítarinn mínu 1046 Didario, ég brýt allt annað einhvern veginn, okay. Slít kannski fyrir eitthvað já, næsti Næsta mál að dagskrá, Dan Electro, 1998 módel, ég ekki alveg viss hvað típan heitir akkurat, en svo sér það eru svona tveir hálsar sem er gaman. Og er góðir hálsar? Þetta eru bestu hálsar bara, gullbarkar. Já, og bara, já, svo sem ég notaði hann live einu sinni og baki mitt er ennþá fyrir gefur. Og hérna, þetta er mjög svona... Það var hann svo vonstildur, ég ætlaði að spila Xanadu með hérna Rush, en sleppum því. Ég nota hann slatta samt í stúdíónum, ég nota hann fyrir 12 strengja dót, 12 strengja action og
svo ég með eitt trikk sem ég örgulega margir hafa gert áður en ég bara ekki, veit ekki á því en hérna, það þannig út að hérna, hérna ertu með, skilur við, hérna ertu með þennan í gangi hérna ertu með þennan í gangi og já, og maður oftast spila þá hann sem í gangi en ég pröfaði það sem sagt, ég spila þá skilur við, þá með þessa pick-up í gangi og að spila á þennan og þá ómar það í gegnum búkin og þá resonatar með þetta tólfstrengja með öllum tólfstrengjanum þannig að hérna öllum tólfstrengjanum og hérna og já, hann ógeðslega og það ógeðslega skemmtilegt trikk og það gerir allt svona og það raunin eins og sért í gangi, ert með skilur við þú veist, reverb í gangi og svona það kemur svona mjög svona spacey, nice dót sko ég notaði, já, ég notaði ýmislegt sko þannig að, já ég notaði þennan í Expand Your Mind það en það allt fer niður í lok í miðjunni þá ég na þetta nema það var ekki falskt þá þetta því að ég átti tjúnir og já nei, já þetta bara svo fílaði líka bara litinn í þessu eina sem ég fíla ekki við hann að gítar fyrir utan hvernig þungur að hann hefur rænt mér rænt rosalega mörgum hárum á kollinum mínum sko þannig að ég er allar skrúunur en aftan á hata hár og þú færð með hárið eitthvað þá ert óvæðlega að gera þetta núna þetta hættulegt sko en já það þessi já næsti herjá þetta sem sagt Fender Stratocaster þú segi og það ég var hægt hann í Danmörku allar þess að sögu byrja hafði ég sé í Danmörku en ég var í Danmörku 2007-2008 eitthvað og var einhver roadtrippið með fóldrum mínum og keirum fram með búð í Væle og erum bara að fara úr Væle vorum eitthvað skoða okkur og vorum bara að fara heim eftir Sönnuborg og þá spottaði þennan gítar í glugganum á einhverju búð það var lokað þá en ég sá hann og ég var alveg bara oh, geggjaður og eitthvað og komum hann nokkru dögum segna aftur, pröfaði hann og ég bara eitthvað var alveg in love með honum einhvern veginn og hérna þú veist, myndi mig bara svolítið á hérna Woodstock hérna og Woodstock Hendrix og hérna já, og ég notaði hann gítar alveg slatta sko í svona aðlega svona eitthvað í aðlega þurfti einhvern háaða að halda skiljum þetta var einu lengi vel eini gítari minn með hérna Whammy bar og hérna, já fikk gítar sko Ég var aldrei paltið að kaupa þér lefty gítar Lefty gítar og snúr Ég hef alveg paltið því sko Það alveg svolítið cool look sko Og líka skilur að vera með bara reverse háls Mér finnst það líka geggja look og mér, jú, algjörlega Það var geggja sko Og líka vera með hérna Þú veist, alltaf Hendrix var að gera divebomb og alltaf Það var hann að gera hérna megin Og það er alltaf öfugt Þannig það svolítið Steve Ray Vaughan gerði það náttúrulega Fekk sem sagt svona, hérna, tailpiece, nei, jú, tailpiece, kann ekki. Brú. Hérna, já, sem er svona öfugt og svona tribute til Hendrix. En já, það þessi. Næst. Hérna, þetta Gibson Les Paul Black Beauty frá 2000 og, það kom spurning, þetta er 2009 model og hérna, vel þungur eins og finnur. Þessum hnýfurinn, hann var á hungur. Algjörlega, og krossinn. Já, þetta bara æðisleg spýta. Ég skipti Gibson Les Paul, SG standard sem ég átti, Gibson. Skipti honum upp í þetta og sett smá pening á milli og bara nota hann slatta, nota hann að lögum eins og Cocaine Sally, ég nota hann fyrir Solo í Shaking Beliefs og ég nota hann í ýmislegt og hann mjög það þetta spila hann sko, eina sem ég hef verið smá hérna díla við bara, það svona einhvern ákveðn tíðin í honum, veit ég hvort þessi Ebony eða veit ég alveg hvað það en það svona í 3-piece allan af það sem ég að gera, vera með neck pekkumann og það, það svona stundum einhver svona tíðinni sem ég vill ekki vera með í soundinu mínu sem ég fæ stundum með þessum hann frábær í stúdíó og þannig sem er svolítið synd þar sem þetta dýrasti gítarinn minn en hérna
og líka bara hann það fallegur skilur hann svo fallegur að ég skilur ég nota hann alveg svolítið live ég, þú veist þegar ég mun að fá hann og svona nota hann í ykkur 1-2 ár live þegar ég að spila live þá ég rosalega skilur ég bara í mínum einn þú veist bara einhverstað allt annað staðar skilur og ég mjög getur verið mjög óbeldisfullur gagnvart gíturunum mínum sko og ég þarf oft að svona ranka við mér það sem ég var bara eitthvað skilur að veist, henda gítarnum skilur bara út í skilur láta fólk skilur gera veist, þetta move skilur það sem ég oft að setja gítarinn svona á allt fólkið skilur og svo fatta ég bara veist, og ég bara að gera þetta svo horfi ég bara ég man þennan gítar snurta hann ekki og hérna þannig að það var sem skilt sem við notaðan live já en frábær gítar þó hann hérna sé ekki stillingu sko samt góður þar sem við þetta stillar Hæru, næsti þá það þessi og þess að við sjáum að hann ógeðaslega skítur ég með eitthvað svona þeng að ég vill ekki þrýfa hann bara ég hrættur að mojoði fari úr honum það kom ekki hann, þú veist þinn að þess að við sjáum að ég var að spila á það var fyrsta turnum okkar, svona proper turnum okkar og það, þetta fór af hérna, pick-up-selektorinn dæmi sem rúna honum og hérna við náðum að skera upp putta mín alveg ágætlega og það alveg brá fór yfir allan gítarinn og já og svo þetta var, þú veist þú, það var alveg svona létt aged þegar ég fekk hann og ég, na, skilur við samt ekki þannig skilur við allt hardware var alveg shiny og allt svoleiðis en Gunnar Orr vill meina það að ég, na, að það sé eitthvað skrítið við svitan á mér eða eitthvað hátt sýrusteg eða eitthvað út að ég skilur ég þarf ekki nema að spila einar tónleika með gítarinn og hérna skilur og þá eru strenginu bara orðin svartir sko. Það er bara að það er bara búið sko. Svitna það mikið og allt það og svo sér líka að þetta er allt fara að mikla en að það er grænt alla leiðin inn í kring svart grænt og þú veist þetta er ókvæmlega sko en ég veit ekki hér við því hann ég bara kýrur ekki til greina og hérna þannig að en já, við maður erum búin að vinna alveg vinna vel niður hérna Buckle Rash og svona, I'm so proud of it að put my name on it thing hérna, yes. Ég óska logi 2013 árið sem ég fekk hann og sér hérna að byrja að fara af veist, lakkið og meira heldum alltaf var til, ég opnaði eitthvað einu svona bjórn með hann alvort en já, hann bara, það er eitthvað við hann að gíta, sko. Hann sounda bara, þú veist, það er vanalega eru sex strengir á honum. Aðeins einum ferri núna. En hérna. Það er eitthvað við hann, það er bara eitthvað við hann að gíta. Og ég fíla hann bara í botn. Og hann einhvern veginn, það er, þú veist, minni botn í honum heldur en Les Paulum. Og hann gerir þá, skilur meira space fyrir bassan. Og þá er einhvern veginn meiri valmöguleiki að skilur að þú veist það gerir okkur ennur bara stærri það sem meiri pláss fyrir Alexander skilur og þá getum við verið að púsa, verið að öllu spektruminu og verið að nýta það vel og þessi gítar gerir okkur klift að gera það og það er bara eitthvað geðvegt þægilegt við að spila á hann algjörlega og ég, na, líka bara í fíla aged gítar og fíla bara þegar það eru þú veist, náttúrulega aged skilur þú sérð bara hvar ég er með hendina mína og sérð hvar ég, na, já, hvar allt er en já Gunnar Orr, ég kalla hann alltaf Görninn by the way, það hann heiti Görninn Less yeah. Næsti það er þá Thorso ég, na, sem Flexi kallaði alltaf Tárið þetta er Gunnar Orr gítar og fekk þannig að 2014 og hann er líka séð ýmislegt og já það er svona sharp tókn í honum einhvern veginn eitthvað laust og hérna en já já og ég skipt pick-up þetta er eini gítarinn minn sem ég hef einhvern tímann skipt pick-up í og hvaða pick-up er þessum? Það er rosa góð spurning hérna ég er að nota býttu ég held að það sé nú bara þetta eru Demarcio þetta eru rauninni bara svona það er superdistorsjón nei er það það sé eitthvað svona PAF feelingur í okay. Samt þú er ekki alveg að fara með en ég rauninni já, ég vildi bara reyna að fá aðeins meira svona
warm botn og bara svona aðeins meiri svona, já bara að fá hann aðeins hlýrri einhvern veginn og mér datt í huga skipta og hún bara frábær sko. Og þetta er einu gítarinn líka sem ég með, sem er með hérna, þessum tunerum. Já. Hérna, hvað heitir þetta áttur? Locking Tuners. Já, Locking Tuners og já, ég er samt alltaf hrættu við það sko. Ég er alltaf hrættu við að hérna, stringa þetta upp sko. Mm. En ég, hérna, ég líka slitir rosa marga strengi. Svo þú sér. En ég, hérna, en þetta er frábær gítar og bara, þú veist, það er bara svakalegt presence og bara svona lífi í honum einhvern veginn. Gunnar Örn, já, hann er oftast með þennan Gunnar Örn gítar og telein. Mm. Hann er farið aðeins illa, ja, sem staðar svona í flugum og svona. Já, mjög moskít á flugin, sko. Mm-hmm. Flugin. Einmitt. Það er já, það er runni, ekkert mikið meira, segir mann. 10.46, stöðfyrr. Þetta er hérna Blue Ridge, gítarinn minn, kassagítarinn minn. Einu sjálfstýringa gítarinn sem ég hef átt og átt hann síðan 2007. Keyptur í Rín. Ég rauninni fekk að velja milli sko, ég prufaði nokkra Martin gítara og mér fannst þér allir bara fínir. En einhvern veginn, það var eitthvað sérstætt við þennan fannst mér sko. Og sérstaklega sem þetta er skilur Blue Ridge, maður heyrir þetta nafn ekkert oft skilur og það er eitt margir sem eru með þennan. Mér skildst sem þessi danskur maður sem býr í Japan sem er að framlega þessa gítara og allan sérstaklega fyrstu árin sem maður er að framlega þessa gítara þá var þetta allt bara ótrúlega vel soundandi dót og bara viðurinn alveg gullfallegur í þessu og allt bara einhvern veginn hardware og allt í, ja veist, allt tuner og allt bara top notch stuff sko og já, ég nota hann bara alltaf við einhvern veginn þurft að hafa einhver kassa gítara dót. Hann hefur birst á öllum blöðum sem við gert sko. Fjára blöður. Já. Þannig að já. Hljómfáur gítar. Nice. Ég veit ekki, ég nota 11 strengi. Eða svona nota 11 strengi innan 6 strengja gítar. Mm-hmm. Nota hérna sem sagt já, 11 eitthvað 50. Ég veit ekki 52. 52. Kann ekki þá kannski gítar. Hvað ég að græju pæraðarnir. Það er, förum við næsta. Næsti. Þetta er 1974 árgerð. Þetta er Fender Stratocaster. Og ég á hann ekki. Stal honum, nei, ég na, fekk þennan, ég búin að vera með henni láni frá Dóra Braga. Vinum hans Dóra og alltaf, og hérna hann, ég kynnist honum í rauninni gerum blúsátíðina og alltaf, og þessi gítar var alltaf frammi á blúsjamminu. Það var alltaf fram með hann á klúbnum og ég tók oft í hennan gítar og ég veit ekki mjög, bara æðislegt eintak og ég hef aldrei verið mikill Stratocaster maður sko. Það finnst það aðeins of, hérna, þú veist, ekki nóg mikið kjöt á honum til þess að vera að fylla upp í 3-piece spektrum. Hendrix skallaði en Hendrix er Hendrix, þannig að, mm-hmm. Þú veist, en þessi gítar kemst hvað næst því finnst mér út að það er bara, hann er nýþungur, hann er, skilur við, það er alveg svona Les Paul þyngd í honum og já, og skilur við, og samt Maple, skilur við, ég hef alltaf svolítið afskrifað Maple, bara út að mjög, svona, það sem ég pröfað var alltaf svona of mikill toppur. En hann er, jörna, frábár, ég fekk hann svolítið lánaðan fyrir upptökur á Gateways og ég nota hennan alveg, mjög mikið í hérna alla plötuna sko. Ég nota hann í Reflections, soloið þar. Ég nota hann raunin alltaf til þess að fá svona aðeins meiri svona gritty tón. Svona fá svona smá bit í eða, skilur þau. Þannig ég oft, þannig tók eða mikið að grunnum upp með tele, Gunnarörn á tele, gæjanum. Og það var svona grunnurinn og svo varð ég, skilur þau, með þennan og þennan og eða hann les pólinn til þess að búið til svona meira spektrum. Og svo náttúrulega skemmir ekki að hann er hérna með þennan, tremolo. Sem er, já, tremolo. Þannig að þú veist, já, ég gæti notað það í, na, soloan í Reflections og tuna, það er bara þessi gítar. Og þannig, já, bara ógæslega skemmtilega gítar. Takk, Dóri, fyrir að lána mér hann. Það er mjög fallega gert. Já, ég nota hann eiginlega, var alltaf með hann bara á neck. Og búið kveiki honum, það kannski, það þarf eiginlega kannski að adressa þetta. Í rauninni, hann er ekkert sérstaklega stokk, það er náttúrulega rauninni bara viðurinn
Út að Dóri bara kveikti í honum held ég 3-4 sinnum með eitthvað. Og hérna, já, þannig að hann er hérna, hann er séð ýmislegt, þessi strákur. Svo hérna? Já, þetta er mesta skítafíkt sem ég séð. En þau sjáu hérna út af þessu hérna, þá er þetta, skilur þetta var svona 71-5 eða eitthvað held ég, kannski eitthvað lengri það, en það sem ég best veit þá er þetta 74. En þetta eru svo Jeff Beck, hérna, pick-up-anir, signature, og náttúrulega bara þetta er nýtt og vildi allt rafkerfið og allt sé nýtt. Ég veit ekki með brúna samt, sko, en annars bara, það eru viðurinn í rauninni eins sem stokk, það sem ég alveg 100% á. That's it, held ég bara. Já. Þannig. Yes. Já. Já. Ég samt að ég var eiginlega að fatta, ég með einn gítar og það er gítarinn sem ég byrjaði að læra. Ok. Það er gaman sýningur hann bara. Hvað komið það? Well, right. Ja. Þetta er einhver 80s, ég held að sé 83, 84, Yamaha. Nú ekki hvað það er. FS310. Mamma keypti þennan gítar út að henni langaði að læra á gítar og við erum svona partyspilari og þá spilaði við auðvitað A party er liggur í A og já, ég lærði þess að spila það fyrsti gítarinn sem ég tók upp í rauninni allir með myndað mér tveggjar að spila á hann eitthvað svolítið en ég, spila á hann eitthvað en ég fór sérst alltaf með þennan gítar fyrst í gítartíma og svona og það er alveg, þú veist það er fárlega erfitt að spila hann gítar bara leifa þér að pröfa hann bara og finnu bara svona og ertu eitthvað að reyna að benda eða eitthvað, þú veist hann er ekki forgiving, sko, hann er ekki að henda í þegar maður var að reyna að taka skilur hann solo og allt svolítið saman hann er mjög þægilegur, en hann er samt skilur hann þarf alveg að þarf alveg fyrir þess að sjá, það þarf alveg svona aksjóni og þá voru þingri strengir í honum þannig ég byrjaði að læra á bara gítar sem er eiginlega bara þú veist, ég kann alveg að spila gítar í dag en það er erfitt fyrir mig að spila á gítar skilur Það engar maður ágjör þetta verða 400 krónur nei, enna, þetta er bara já, ég veit ekki, en það held ég samt gerði mér alveg mjög gott, skilur þannig leið og ég fór að spila okkur gítar sem er ekki gott að spila og þá gæti ég skilur, þá var miklu öðvöldra að spila en þú veist, það er algjörs pain að dæmta nú svona þannig, ég maður sem þetta er að lært skilur Black Dog og allt þetta drask skilur, drask drask Heyrðu það hér, sjá það fyrst. Þú voru að skrýtna það sorsi heimi, bara ekki hljóðast eitthvað hljóma sem þetta. En já, þetta er bara, þetta var byrjunin, í rauninni. En já, that's my gear, that's my shit. Robert. Já. Takk fyrir okkur. Takk fyrir komuna, það var gaman að fá okkur. Gaman að sýna ykkur hvað ég á. En já, takk fyrir. This sounds nice. It's analog.